Imam Ibnu Hajar pernah menyatakan, "Wad-du'a'u bil maghfirati la yastalzimu wujuda dzanbin, bal qad yakunu li ziyadati darajatil qurbi, kama yushiru ilaihi istighfaruhu sallallahu alaihi wasallam fil yaumi wal laila mi'ata marrah." Ini kata Imam Ibnu Hajar, mendoakan orang yang tidak punya dosa, itu akan menjadikan dia diangkat derajatnya oleh Allah, yangka', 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 sehingga sowarghâna sajân tèngghi, sowarghâna sajân tèngghi. Na'-kana' kènè' nèka kan langsung maso' sowarghâ, kan, ghi? Langsung maso' sowarghâ na'-kana' kènè' nèka. Kaduwâ orèng nèka kemudian makè ta' ibadah langsung sowarghâ. Sèttong, na'-kana' kènè'. Nomer duwâ', orèng ghilâ. Lah, orèng ghilâ maso' sowarghâ? Èngghi. Lah, kan ta' abhâjâng? Makè ta' abhâjâng. Bâ kan ta' apasa? Makè ta' apasa pagghun sowarghâ. Dhâddhi, mon sampèyan abhâjângnga sengka, apasa'a sengka, kèng terro maso'a sowarghâ, noro' kalompo' èngghi buru, rè. Bâh, saratta coma sèttong. Sampèyan jhelling mon tempona tadâ' orèng sakalè. Dâ' iyâ. Sampèyan latihan 2 arè bhâi dhâddhi, 2 arè bhâi. Nè, tempona sè la tadâ' orèng. Dâ' iyâ. Jhelling mon, dâ' iyâ. Mangko' ghilâ kadhibi', nè. Coba hahaha kakè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna lil muttaqina mafazan hadaiqa wa a'naba wa kawa'iba atraban wa ka'san dihaqa. La yasma'una fiha laghwan wa la kidzaba. Jazaan min rabbika 'athaan hisaba. Shadaqallahul 'azim. Amma ba'd. Al-a'izza wal kurama indallah. Al-ulama wal umara yang pada kesempatan malam hari ini hadir di tengah-tengah kita, utamanya Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Ali Husain Al-Idrus. Sangat saya hormati, saya ta'zimi, wa matta'anallahu bituli hayatihi bisihhatin wa afiyah. Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Hasyim Assegaf. Habibana wa Sayyidana Hadratal Habib Ahmad bin Alwi Assegaf. Ajunan Kiai Haji Hasan Basri Thohir. Yang Mulia Kiai Haji Khatibul Umam selaku Rais Syuriah MWCNU Sambung Makmur. Juga Yang Mulia Kiai Haji Jatim. Beliau selaku Tanfidziyah MWCNU Sambung Makmur pada malam hari ini merangkap sebagai Shahibud Dakwah wa Shahibul Manzil. Juga seluruh para alim, para ulama yang hadir pada kesempatan malam hari ini, pengasuh Pondok Pesantren At-Tahiriyah, pengasuh Pondok Pesantren Al-Ihsani, pengasuh Pondok Pesantren Ar-Riyad, dan seluruh para kiai yang hadir, mohon maaf tidak bisa menyebut nama satu persatu, Karena terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ, namun meskipun tidak saya sebut secara rinci, sedikit pun tidak mengurangi takzim dan hormat secara pribadi kepada semua para kiai dan yang hadir. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tidak lupa akhil mahbub Asy-Syaikh Sairozi yang tadi telah melantunkan ayat-ayat suci Al-Quran, dan juga tidak lupa Jam'iyah Sholawat Al-Mahabbah, al-umara yang hadir pada kesempatan malam hari ini, utamanya Bapak Bupati Banjar dan juga anggota legislatif yang hadir pada kesempatan kali ini. Mohon maaf juga tidak bisa menyebut namanya satu per satu, tapè dâ' sadhâjâ sè hadir bhâdhân kaulâ amolja'aghi, Bapak Camat Sambung Makmur, Bapak Kapolsek, Bapak Danramil, Kepala KUA, dan pengurus MWCNU Sambung Makmur tanpa terkecuali, PAC Muslimat NU, PAC Fatayat NU, PAC EPPNU, PAC GP Ansor, dan juga tidak lupa pasukan TNU, Tentara Nahdlatul Ulama garis miring Banser. Dan juga PAC PSPNNU. Bân sadhâjâ tokoh masyarakat yang hadir, juga tidak lupa panitia Safari Dakwah Kalimantan Selatan, Kiai Muhdar, Kiai Mahyudi, Kiai Yudi, juga Abah Haji Abdul Azim, dan yang lain-lain. Jhughân sadhâjâ para rabu hadirin hadirat, muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' sadhâjâ ajunan bhâdhân kaulâ amolja'aghi bân bhâdhân kaulâ yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Ini Habib tidak mengerti bahasa Madura. Habib nggak paham bahasa Madura? Sedikit-sedikit. Jadi nanti karena ada yang bisa bahasa Madura, ada yang tidak bisa, ceramahnya saya campur sesibak-sesibak. Saya malam hari ini gemetar karena di tengah-tengah kita banyak para habaib yang hadir, para alim, para ulama, sementara yang ceramah ini artis. Bawa kucing pakai nampan. Ada tabib dari Malang. Kholil Yasin ini tampan. Tapi kalau bersama Habib, tampannya hilang. Sebenarnya sama-sama keturunan Nabi. Kalau Habib ini dzurriyyah dari Nabi Muhammad, dari Siti Fatimah Az-Zahra, lakè', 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 lakè' ka bâbâ. Saya dari Nabi Adam. Kèng tako' ghi' lèbât Fir'aun apa, no? Tako' ghi' lèbât ka Abu Lahab, Abu Jahal apa? Jadi saya tuh yang paling tampan kalau lagi foto sama muslimat, saya paling tampan sendiri tuh. Alhamdulillah, pada kesempatan malam ini kita dipertemukan kembali oleh Allah. Mudah-mudahan kita tidak hanya dipersatukan di Madurejo, tetapi Allah satukan kita nanti pada yauma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha biqalbin salim. Kita tetap dipersatukan kembali dengan para habaib, dengan para ulama. Amin. Dalam keadaan mendapatkan ridha Allah. Amin. Allahumma. Salawat dan salam mudah-mudahan terlimpah ruahkan kepada junjungan baginda Nabi kita, Nabi besar, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kita tidak akan masuk nerakanya Allah, kita masuk surga bi ghairi hisab, Amin, Allahumma. Para habaib, para seppo, para alim, para ulama, nyo'on sapora. Mohon maaf yang tiada batas kalau saya duduk di kursi. Dhâddhi kaulâ toju' kursi bi'-dhibi'ân, nyo'on sapora. Habib, mohon maaf, sè di kursi. Ini bukan tanda kemuliaan. Kok pakai kursi? Karena kecil. Dhâddhi kaulâ èberri'i kursi nèka kèng èonjhuk carètana. Karena mon kaulâ ceramah toju' è bâbâ nèka paddhâng cèthak ketthok ka budi. Akhèrra èpatoju' kursi. Mè' ta' manjheng saos. Kaulâ mon manjheng abit ta' kowat. Pernah kecelakaan pada tahun 2004, sehingga berdiri lama itu tidak kuat. Duduk terlalu lama juga tidak kuat. Manjheng abit ta' kowat, toju' abit ta' kowat. Kèng mon napang. Ngajhâk huhuin tok-tok marèn ka ghâllu. Hah? Lha, mon kèng tèdung makè sampèyan kan kowat abit kèya. Para rabu, Ahlus Sunnah wal Jamaah ini juga biasa dipanggil dengan Firqatun Najiyah. Atau kita ini nanti adalah golongan yang insya Allah masuk kepada kelompok yang selamat di hari kiamat. Amin. Ketika Nabi Muhammad menyatakan, "Sataftariqu ummati ala 73 firqah, kulluha finnar illa wahidah." Nanti di akhir zaman umatku itu akan terpecah belah menjadi 73 golongan. Yang 72 itu masuk neraka, yang satu selamat. Sahabat bertanya kepada Rasulullah, "Siapakah yang satu itu?" Lalu Nabi Muhammad menjawab, "Ma ana alaihil yaum wa ashabi." Satu kelompok yang selamat itu adalah orang-orang di akhir zaman mengikuti apa yang saya lakukan dan mengikuti apa yang dilakukan para sahabat-sahabatku. Dan yang mengikuti Nabi Muhammad dan mengikuti para sahabatnya, insya Allah itu adalah kita Ahlus Sunnah wal Jamaah yang hadir pada kesempatan malam hari ini. Mudah-mudahan kita termasuk ke dalam kelompok yang selamat. Insya Allah selamat kabbhi. Amin. Allahumma. Kèng secara akal mon dhâddhi NU nèka ta' salamet sara ghâllu. Jhâ' ghulâ bân sampèyan sè amet-salamet nèka ta' ambu sakalè. Loh, NU itu apa yang tidak ada acara selametan? Saya malam Jumat kemarin itu hadir di salah satu pengajian, selametan jembatan. Jadi ada jembatan baru mengadakan pengajian. Saya disuruh ceramah. Saya itu satu minggu cari hadis jembatan ta' nemmo-nemmo ghulâ. Loh, hadis jembatan. Loh, saya masih cari, barangkali ada di Google. "Alladzina yaltamisunal jembatan." Saya cari hadisnya jembatan, ayatnya jembatan. Ya Allah, kalau bukan NU ta' bisa sanèka nèka. Masjid nèka la salameddhi. Betul? Tadi siang acara di kediaman Abah Haji Abdul Azim, selametan masjid. Toman mèkkèr ghulâ bân sampèyan, jhâ' masjid èsalameddhi, sampèyan toman ngèdhing bhertha bâdâ masjid maso' naraka. Masjid nèka la salameddhi mon NU nèka. Wah, itu. Dhâddhi, mon dhâddhi NU nèka ta' salamet sara ghâllu. Nolè ghâllu salamet. Èngghi, kan? Sala la acarana salametan. Orang-orang NU banyak yang namanya selamet. Jhâ' mon la salamet, kan la kelompok selamet. Karena pang-mang salamet, ju. Embung, bung salamet. Binèna, binèna salamet. Ana'na, ana'na salamet. Tatangghâna, tatangghâna salamet. Ta' la rombongan salamet, jâ, Ka'. Dhâddhi mon dhâddhi NU rè ta' salamet. Wah, jhâ' kobâtèr budiyân bhâkal salamet kabbhi ghulâ bân ajunanna. Ini min babir raja. Kalau kita bicara min babil khauf, nanti beda pembahasan. Tapi ghulâ bân ajunan besarkan hati, al-laiq bi si'ati rahmatillah, yang pantas dengan kebesaran rahmat Allah, kita semua pasti akan selamat nanti. Amin. Allahumma. Lah, bahkan NU itu jangankan kita sudah besar nèka ta' ènyo'onnaghi salamet. Tadi ada tasmiyah, ngghi. Nèka mangkèn kan salah satunya salameddhân sè kènè' ghi' bhuru, kan? Sè kènè' ghi' bhuru. Lha ghi' kènè' nèka la èsalameddhi, NU nèka mè' ghi' kènè' ta' èsalameddhâ, jhâ' ilom tabu' la èsalameddhi. Lu masih dalam kandungan. Coba sampeyan. NU di Jakarta ada selamatan 7 bulanan. Kok selamatan 7 bulanan? Soalnya perutnya maju pelan-pelanan. Yang di Surabaya beda nama. Apa namanya? Tingkepan. Polana tabu'na malèntèng ollèna kep-kepan. Bhângkalan, pèlèt betteng. Polana ollèna alèt-lèt-lèt bâktona petteng. Songennep, pèlèt kandhung. Polana ollèna alèt-lèt-lèt bâktona tèdung. Wah, kèya. Bahkan èngghi kan, kan NU nèka salameddhân nèka. Lah, salameddhân ini tradisinya NU. Lo, ma' cè' sarana ngandung la èsalameddhi. Mana dalilnya? Kan gitu kan ya. Oh, mon ghi' dhâmbi la èsalameddhi, mana dalilnya? Perhatikan. Allah Subhanahu wa Ta'ala ketika menceritakan tentang Nabi Isa, ada satu firman Allah menceritakan apa yang pernah dinyatakan oleh Nabi Isa, "Wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'atsu hayya." Bedanya kalau tadi Syekh Zairozi, kalau suaranya makin tinggi kan sajân nyaman kan, ghi? Dhi' ghulâ mon patèngghi ampon nyambè' takèpè'. Ya, ca'na congo-congko', kan. Banser, pamolya'aghi kadâ', ya. Ini sudah pencemaran nama baik. Di, mulai, di. Mana? Mat, mulai, Mat. Allahumma sholli ala Muhammad. Toju' bisa? Oke. Lagi, sesuaikan. Ghi' buru ghulâ pan manjheng cèthagghâ èlang saparo deh. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, kita itu butuh selamat di tiga tempat ini, kata ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah. Lho, kok ada selamatan? Mengacu kepada firman Allah, "Wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ub'atsu hayya." "Wassalamu alayya," semoga keselamatan atas kaulâ, "yauma wulidtu," arè kaulâ èlahèrraghi, "wa yauma amutu," arè kaulâ èmatèyaghi, "wa yauma ub'atsu hayya," dan mudah-mudahan keselamatan atas saya ketika saya nanti dibangkitkan kembali setelah hari kiamat. Selamat waktu dilahirkan, selamat waktu dimatikan, dan selamat ketika kita nanti dibangkitkan kembali kepada kehidupan yang kedua. Mandhâr ghulâ bân ajunan salamet è tello' tempat nèka para rabu. Amin. Mandhâr salametta kabbhi. Amin. Mandhâr bhâjhrâ'â kabbhi. Amin. Mandhâr maso' sowarghâ kabbhi. Amin. Terro maso' sowarghâ. Terro maso' sowarghâ. Nah, terro dhuli matè. Bâ, mon terro maso'a sowarghâ. Maso' adi'-odi'. Dhâr lanjhângnga omor, ta' ènggi? Kèng bilâ'â bhâi matè mandhâr salamet dhâggi'. Makanya saya ketika ceramah sering menyatakan NU itu mulai waktu kehamilan sudah ada tingkepan. Waktu dilahirkan, maka yang pertama diperhatikan adalah anak itu yang harus masuk pertama kali ke telinganya adalah kalimah la ilaha illallah. Makanya dalam beberapa kitab-kitab mutawwalat disebutkan, ketika bayi itu dilahirkan, ambil lalu diadzani di telinga kanan. Makana sampèyan mon binèna rembi'â sampèyan jhâu-jhâu. Noro' ka dâlem. Bâ ka dâlem ruangan. Nyaku soro ajemput, ya. Maksodda noro' ka dâlem ruangan. Lo kan peraturan di tempat melahirkan tuh kan beda-beda. Ada yang suaminya boleh ikut, ada yang nggak boleh ikut, betul? Mon bisa noro', noro' ka dâlem. Sehingga ketika ana' nèka rembi', bâ' tadâ' iyâ. Masa ana' rembi', ki, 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 ki. Sehingga ketika lahir, sènga' èlonca'è kèkè' kopèngnga bi' ko' aghi marèn. Nèka langsung kala. Bi' rèng seppo lakè'èng langsung adzanin. Satu, kata ulama, "Salimah, ay amina min ummis sibyan." Diselamatkan, dijaga oleh Allah dari suatu penyakit atau dari gangguan setan yang bernama Ummis Sibyan. Yang kedua, yang pertama kali masuk ke telinga anak dengan adzan itu adalah kalimat "La ilaha illallah" yang sering kita selalu menyatakan, "Alaiha nahya wa biha namut, alaiha nahya wa alaiha namut wa biha nub'atsu insyaallah minal aminin." Dengan kalimat la ilaha illallah ini kita hidup. Dengan la ilaha illallah ini kita akan mati. Dan dengan la ilaha illallah ini kita akan dibangkitkan kembali dengan keadaan aman, insya Allah. Makanya bayi lahir, adzan. Asyhadu an la ilaha illallah. Tapi kalau bayinya itu masih kecil, gak usah pakai nada, jhâ' jâ-kajâ ta' usah laguwaghi. Jhâ' jâ-kajâ, tako' jebbol kopèngnga. Allahu Akbar, Allahu Akbar, adâ' tembus kabbhi duwâ' adâ'. Jadi, ca'èpon ulama, dibisikin di telinganya yang kanan. Gak usah pakai lagu. Yang penting kalimatnya lengkap. Allahu Akbar, Allahu Akbar, gitu. Waktu anak saya lahir, lahir cewek. Bidanna pas èghibâ'â ka dâlem. Saya bilang, "Bu, saya adzani dulu. Nanti Ustadz, saya mandikan dulu, saya bawa ke kamar mandi, saya pakaikan baju, setelah bersih nanti diadzani." Bi' kaulâ ghâbâlâ, "Tèghâl, ta' osa pabersè ghâllu, jhâ' bânnè entara ka muslimaten, jâ." Ma'lè sè maso' ka adâ' ka kopèng kalimat la ilaha illallah. Mon ghâlluwân ghibâ ka jeddhing sè maso' ka adâ' ka kopèng, cantèng, sikat, odol, andhok. Dhâddhi adzani ghâllu, ma'lè sè maso' ka adâ' kalimat la ilaha illallah. Karna makè adzan ta' osa pakè lagu. Sakejjhâ' karo, bânnè padâ bi' Jum'adân rowa. Hayya 'alas shalah. Capo' tombu ghighina ana'na. Nggak usah pakai lagu, nggak usah pakai lagu. Bisikkan di telinga kanan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar." Kèng mon lo' biyasa adzan, latihan sampèyan tako' nyaladâr. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Ana'na mella' takbiran jâ pa'è ko'. Kè' tabu'. Terus hubunganna bân engko' apa? Kè' tabu' èkabâlâ ka engko'. Jadi kan engko' nyengghu dokter dâ' iyâ. Sè kè' tabu' soro molè kadâ'. Tako' capo' anu èla' dhiyâ marèn. Buk, molè. Hah? Apa coba dâ' iyâ bâdâ Habib rè India. La padâ ngibudi Habib kabbhi soro India. Lanjâ' masalah bânnè abahas masalah halal haram, masalah pantes ta' pantes ro la. Masa di sini para kiai, para habaib yang ceramah, "Hamyar hitum." Aku, Pak, berarti niat niku orkes sè dâ' enna' rèya. Hah? Laila. Ayo. Mon Laila nyapsap. Ta' bhusen bulâ sè ngabâs, manis pamisemma, kèng sayang kèr-kèr soko. Pon. Allahumma sholli ala Muhammad. Sè ambuwâ sèra, Ka'? Allah, mè' bâdâ jam cokèr apa sè ngajhi? Pon. Jadi, adzan di kuping kanan, iqamah di kuping kacir. Setelah iqamah di telinga kiri, kembali lagi ke telinga kanan dengan dibacakan Al-Qadr tiga kali. "Inna anzalnahu fi lailatil qadr." Setelah itu tiga kali, kembali ke telinga kiri, "Qul hu" tiga kali. Tapi harus sampai selesai. Jangan "Qul hu, qul hu, qul hu." Yâ, ro maca "Qul hu" tello kalè, apa yâ, ros-dâros. Nah, ini kata ulama, salah satunya saya membaca dalam satu kitab namanya Risalatul Mustahadhah, li Syekh Ustukhri Irsyad As-Sarani. Orang yang melaksanakan apa yang saya nyatakan tersebut, maka anak ini akan dijaga oleh Allah mulai dia dilahirkan sampai nanti diwafatkan, tidak pernah menyentuh perbuatan zina sama sekali. Dhâddhi, empèyan mon ana' ngarembi', sènga', jâgâ nèka, dhuli adânin, dhuli iqamah, Al-Qadr tello kalè, Al-Ikhlas tiga kali. Anak ini akan dijaga oleh Allah. Dia akan dijaga oleh Allah, tidak akan mengalami atau tidak akan pernah menyentuh perbuatan zina sama sekali. Amin. Allahumma. Mudah-mudahan anak-anak kita dijaga oleh Allah. Amin. Na' poto-na' poto kaulâ bân ajunan sareng Allah èpadhâddhi orèng-orèng saè sadhâjâ. Amin. Pon. Ini yang pertama. Makanya ketika lahir. Setelah itu ada tasmiyah. Tadi sudah ada prosesi tasmiyah tadi. Namanya tadi itu adalah Rabi'ah Nazwa Bilqis. Betul. Insya Allah ini tafa'ulan atau mustaq min Siti Rabi'atul Adawiyah, salah satu waliyah, seorang perempuan waliullah. Beliau itu adalah sufiyah, juga sufi yang masyhur dengan doanya, "Ya Allah, kalau saya beribadah mengharap surga, jauhkan dari surga. Kalau saya menjauhi maksiat, takut neraka, masukkan saya ke dalam neraka. Namun ketika saya beribadah dan menjauhi maksiat hanya mengharap ridha dari-Mu, maka ridhoilah aku." Mudah-mudahan sebagaimana Rabi'atul Adawiyah, Rabi'ah yang tadi sudah ditasmiyah, menjadi perempuan-perempuan solih, menjadi perempuan solihah. Amin. Allahumma. Nabi Muhammad pernah berpesan dalam salah satu hadisnya, "Innakum tud'auna yaumal qiyamati bi asma'ikum wa bi asma'i abaikum, fa ahsinu asma'akum." Nanti sampeyan itu akan dipanggil pada hari kiamat dengan nama-nama kalian. "Wa bi asma'i abaikum," dengan nama-nama orang tua kalian. "Fa ahsinu asma'akum." Maka kalau memberi nama, berilah nama-nama yang baik. Kalau bagi laki-laki, nama yang baik itu adalah nama yang mengambil dari nama Allah, digandeng dengan Abdun atau Fathun. Abdullah, Abdurrahman, Abdurrahim, Abdurrazzaq, Abdul Fattah, atau pakai Fathun, Fathullah, Fathurrahman. Dari 99, 99 sarè dhibi' embiyan. نسألك يا من هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن. Nah, kor la apal makè jembhâr tolo, Bapak. Kalau bukan nama Allah, ambil dari Nabi Muhammad. Ahmad, Hamid, Mahmud, Mustafa, Mujtaba, Toha, Yasin, Khalil Yasin. Iman-iman ghellâ' roh. Mè' ngartè, ya. Oh, iyâ, cara madâ iyâ bhâi, kok. Apa, Mbak, ya? Dâri pagghun ngartè, ya. Arè, Pak. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi nyama nèka pakon paghântheng. Karna budiyân bhâkal èpanggil kalabân nyama ghânthengnga sampèyan. Bahkan ulama ada yang menafsirkan, nanti di mahsyar yang dipanggil untuk masuk surga terlebih dahulu itu dengan urutan nama-nama terbaik. Abdullah dipanggil, Abdurrahman dipanggil, Abdurrahim dipanggil. Semua nama-nama baik, yang pakai nama sahabat, yang pakai nama yang maknanya baik itu akan dipanggil. Nah, bâdâ ngut-ngonggut è budi kok dhibi' ta' èpanggil. Sapa nyamana? Pennai. Mangkana sènga', mon nyamana Pennai, obâ. Orèng Madhurâ nèka sè ngobâ'â nyama adhânte' hajji. Jhâ' adhânte' hajji, mon ta' ghântheng nyamana mangkè-mangkèn obâ. Dhâddhi mon bâdâ sè nyama Pennai, obâ. Pas bâdâ ngoca', "Iyâ obâ dâ' remma jhâ' rèngan la omor 40 taon. Jhâ' tatangghâ la tao kabbhi jhâ' nyamana Pennai." Pola kèng cè' èmanna ka Pennai, yâ. Jhâ' buwâng Pennai, yâ. Kèng sabellunna Pennai jiyâ bherri' Muhammad. Muhammad Pennai. Onèng Pennai sampèyan? Untuk sè ngatana' sè rajâ, ro. Kaka'na Polo', ro. Yâ, otabâ bâdâ sè anyama Polo', umpamana. Tao Polo' sampèyan? Tao? Tao, tao, Kèyaè? Bâjân, bâdâ sè anyama onèng Bâjân? Nah, iyâ, umpamana bâdâ sè anyama Bâjân, jiyâ dhuli obâ. Pola kèng èman ka Bâjânna jiyâ, jhâ' buwâng Bâjânna kèng bherri' Muhammad Bâjân. Mon nyamana pagghun Bâjân, ta' osa abahas è akhèrat, è dhunnya bhâi mellas. Bâ' ta' ènggi, kan? Napa-napa polè dhâddhi rèng tanè, la bâ dhâddhi kèyaè. Andi' pondhuk dhâddhi kèyaè rajâ. Sala la kèyaè rajâ paghi' lempo, kan rajâ du kalè namen. Panggil acara mangkèn, ceramah agama yang kedua. Akan disampaikan oleh Al-Karim Ibnil Karim, Al-Fadil Al-Mukarram, Hadratus Syekh Profesor Doktor Kiai Haji Bâjân. Dhâddhi makè la kèyaè mon pagghun Bâjân, jiyâ sengka sè ngèdingngaghi. Loh, saya ini bukan kiai. Saya ini anaknya TNI, Bib. Tani asli Indonesia. Tani. Saya itu anaknya orang tani. Udah tani, saya tuh aslinya Bangladesh. Bangkalan desa. Sala la ana' rèng tani, ghi' rèng dhisa. Nyellet pelosok. Ènggi nèka sè onèng, Kè Mahyudi nèka onèng, ka compo' toman dâpa'. È lem ghunong roma ghulâ nèka. Tapè mon èkabâlâ rèng ghunong, sampèyan ta' kèra parcajâ, polana mowa ghulâ nga' rèng Jakarta, dhâddhi bâk semmo cambur, ta' bâk. Pentong sakalè ghi' ko'. Arapa jhâ' ngoca' iyâ, dâ' iyâ, ro? Lè ta' parasaan, nyagu ta' sakè' atè. Ih, sebel deh. Hah? Lagu? Habib request India kèya payar. Wah, lagu ta' nyaman, ko' ta' alagu kennèng bâlât, ya. Jhâ' ro'-noro' mon kakè tok-tok bi' ko'. Mon karo sabâlâna engko', mon ka Habib tako' ko', kèng mon sabâlâna engko', cèng, mayu ka attas kèkèt mon kèng na. Mayu. Mon tako' ka sorang, ngèbâ kanca kaduwâ dâna' mara. Lha ghulâ nèka nyangghu ta' bângal mon è bânnya' orèng. Nah, jhâ' sè tako' mon duwâ'-duwâ'ân ko'. Jhâ' bânnya' sè alang-lang marèn. Jhâ' ta' èsapora bi' ko'. Nah, kok gitu, kok gitu, ada gitu kok pentong bendilas. Ah, lagi di ngegir. Allahumma sholli ala Muhammad. La Kholil Yasin nèka la, bânnè ana'na kèyaè, ghulâ ta' andi' èlmo. Kèng ontong nyamana bâgâyâ. Apa kan èngghi kan? Kholil Yasin, kan dhâddhi kan. Iyâ, Bapak. Oh iyâ, rèken komeng kok bi' kakè. Jadi saya itu diselamatkan oleh nama, meskipun ta' andi' èlmo, meskipun ana' orèng tanè, tapi karena namanya Muhammad Kholil Yasin, jadi seakan-akan namanya tuh kan Kholil itu pernah dipakai oleh ulama besar di Madura, Syekhona Muhammad Kholil bin Abdul Latif Al-Bangkalani. Dulu sebenarnya nama saya itu, saya lahir nama asli Zaini. Nyamaè Zaini. Wah, bi' burca' kok. Buta, ongghuwân, Kè, ongghuwân. Ongghuwân. Kalau burca', napa bhâsa Bhânjhârâ burca'? Di Madura itu, Bib, kalau dikasih nama sakit, dirubah namanya. Jadi ada kebiasaan gitu di Madura. Saya nama asli Zaini. Saya nyama dâ'-adâ' ghulâ Zaini. Pas bi' burca', lambâ' satèya ghântheng adâ' ya, Pak. Pentong sakalè bi' kok kakè satèya. Wariya. Nèka ta' bisa pamolè kadâ' kalompo' yadâ' nèka. Cermet kok. Itu dulu. Aghellâ' polè, Mi. Terros, Mi. Lah, dari Zaini akhirnya dirubah menjadi Kholis. Èobâ Kholis. Matè kok. Èngghi, saya itu pernah. Jadi ketika dirubah Kholis, makin parah. Sakitnya makin parah. Akhirnya dibawa kepada salah satu kiai, namanya Kiai Haji Abdullah. Beliau itu nyuntik, biasanya dhimèn kiai bisa nyuntik. Kiai Abdullah Binteng, sè terkenal dengan Kiai Haji Abdul Ghani. Èsuntik, matè ghulâ. Sampè' dâri romana kiai nèka compo' dân ghulâ èghibâ mayyidda. Kèng pandâ pa' ka roma ghulâ cèpon pas odi' polè, la ètopoè sampèr matè pon. Akhèrra pas èghibâ ka sala sèttong kiai, ada salah satu ulama namanya Kiai Haji Zainal Abidin. Dimintakan nama kepada Kiai Zainal Abidin, kata Kiai Zainal, "Jhâ' obâ polè, bi' ko' ènyama'ana Kholil Yasin." Sèra Kholil Yasin nèka? Kholil Yasin ini adalah menantu dari Syaikhona Muhammad Kholil bin Abdul Latif Al-Bangkalani, Kiai Haji Kholil bin Kiai Yasin. Jadi namanya dua orang, Kholil, Kiai Kholil bin Kiai Yasin. Akhirnya, èkadhibi' bi' ghulâ Kholil Yasin. Bi' orèng, ghulâ nyangghu, rèng seppo nyangghu Yasin kèya. Bânnè Kholil Yasin nyamana ghulâ kabbhi. Bapa' ghulâ nyamana Marikan. Bâ iyâ ongghuwân. Bâ dimma bâdâ kèyaè nyama Marikan, Ka'? Bâ iyâ, bâ iyâ ko' la kalè kabâlâ man-dimman, deh. Tako' bi' empèyan, rèng seppo ghulâ nèka rèng tanè, ya, bapa' ghulâ nèka nyamana Marikan. Ghulâ ta' ajhuwâlâ bhârâng palsu, man-kamman bi' ghulâ kabâlâ. Èkabâlâ, jhâ' ta' onèng èlmo, ta' onèng ngajhi ghulâ, ana' rèng tanè. Kasokanna sampèyan. Sè senneng kasokan ngonjhâng, ya atorè pola ngonjhânga. Sè ta' senneng, ya masa ta' èonjhânga ko', Ka'. Èngghi asli nyama ghulâ, bapa' ghulâ Marikan. Kèng bi' ghulâ kabâlâ, Marikan nèka empa' satarètanan. Salman Khan, Shahrukh Khan, Amir Khan, apa Marikan jâ dâ'-ngodâ'ân. Dhâddhi mon ghulâ pidato pas ngocol, "Janemen, janemen." Enjâ'. Tandhâ' dhâng-ghâdhâng bi' kakè jâ ko'. Jadi kèna'-kèna' TK ko' bi' kakè nè. Alhamdulillah. Korang 10 mennit la. Sampè' bilâ, sampè' bilâ? Wah, sampè' sobbhu nyongghu wek-kuwek ko' bi' kakè pempentong. Wah, sampè' sobbhu rè kèn. Kayaknya ghu burung hantu ngara ko' bi'. Insaf ghulâ mangkèn. Saya sekarang anak baik-baik. Nèka sè koca' kalimatu haqqin wa urida bihal batil. Makè adzikir congko'-congko' enthok-thok bi' ko' marèn kèya. Jadi, tadi sudah ada tasmiyah, tadi juga sudah ada tahnik. Insya Allah, yang masuk pertama kalimat Allah, namanya sudah tafaul kepada waliyah, dan insya Allah tadi juga ada tahnik yang masuk pertama kali kepada perutnya adalah barokah. Barokana Habib, barokana para ulama. Mandhâr dhâddhi na' poto sè solihah ghi' bhuru nèka. Dhâddhi na' poto sè macellep ka rèng seppona. Dhâddhi na' poto sè majembhâr ka rèng seppona. Dhâddhi na' poto sè bisa ngèbâ rèng seppona ka sowarghâna Allah. Amin. Bân jhughân du'aaghina, kadhi ca'èpon Habib ghellâ'. Ajunan-ajunan sè ghi' ta' ngaghungè pottra, mandhâr bi' Allah dhuli ngaghungè pottra. Sè ta' ngaghungè pottra mandhâr dhuli andi'. Amin. Tapè ta' osa kènè' atè, umpama ada dari yang hadir pingin punya anak tapi belum dikasih anak. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman dalam Al-Qur'an, "Lillahi mulkus samawati wal ardi yakhluqu ma yasha, yahabu liman yasha'u inatha, wa yahabu liman yasha'u dzukur, aw yuzawwijuhum dzukranan wa inatha, wa yaj'alu liman yasha'u aqima." Ada orang-orang yang memang dipilih oleh Allah, diberikan seorang anak, anaknya perempuan semua. "Yahabu liman yasha'u inatha." Ada orang yang dikehendaki anaknya perempuan, binè' kabbhi. Saya menikah tahun 2015. Saya minta kepada Allah, "Ya Allah, anak pertama saya minta laki-laki biar bisa menjadi penerus perjuangan. Minta sè lakè', ya Allah." Lahir binè'. Yâ, bâdâ remma èpabâliyâ polè, dhi. Ya Allah, alhamdulillah dikasih anak perempuan. Pertama binè', ya Allah, ma' lè kènèng ghâbây pamolèyan, mator sakalangkong. Sè nomer duwâ' dân ghulâ mènta'a lakè', ya Allah. Ah, baru sè nomer duwâ' ana' ghulâ. Binè' polè, Ka'. Coba lagi, nok. Yang keppa'-teppa'an tang binè bi' kakè. Gua soro coba lagi, ya, kok. Nah, bi' tatangghâ èkoca', "Tèghâl, Tat, ango' binè' amon ana' nèka." Ma' sanèka. Ana' nèka mon binè' macellep ka rèng towa ta' padâ bân ana' lakè'. Oh, sanèka ghi. "Alhamdulillah, ca'na ghulâ macellep." "Èngghi, Tat." "Alhamdulillah, ca'na ghulâ." "Ghi, amin, amin." Tanya'aghi bi' ghulâ, "Macellep dâ' remma mon binè'?" "Yâ, ghu'-lagghu' mon alakè bi' lebbi pahala kèya bhâreng kan kamar sampèyan èghântè bi' ana' ngè." Kan sampèyan nèngghi tèdung ka ampèrra, èko. Yâ, bânnè karo macellep magu-mèghil ana' binè', jâ. Oh, pa ana' binè' mon alakè kan ngèbâ lakèna ka romana, kan? Mon pas duwâ' jâ pahala kèya bhâreng. Jâ' tang kamar duwâ' è roma. Tabâng engko' sè ngallè ka langghâr. Apa jâ' ghellâ'? Jadi, ada yang diberi perempuan semua. Punya anak perempuan, itu istimewa. Kenapa? Para nabi dan rasul ada yang anaknya perempuan semua. Nabi Lut, anaknya perempuan semua. Ada yang diberi anak laki-laki semua, yang punya anak laki-laki istimewa. Ada para nabi itu yang anaknya laki-laki semua. Siapa? Nabi Ibrahim tidak punya anak perempuan. Yang dikasih anak banyak, istimewa. Nabi Adam itu punya anak perempuan 24, anak laki-laki 23. Mangkana mon bâdâ mantan, "Allahumma allif bainahuma kama allafta baina sayyidina Adam wa Hawa." Ya Allah, anugerahkanlah kepada kedua mempelai sebagaimana Engkau menganugerahkan kepada Nabi Adam dan Ibu Hawa. Ini secara tidak langsung, kedua mempelai èdu'aaghi mandhâr andi' ana' 47. Oh, mon sampè' 47 jiyâ para rabu, insyaallah ta' ghi-najjhen. Asim bhâ kalowar. Hasim èko langsung. Lah, ada nabi yang tidak punya anak. Nabi Yahya tuh gak punya anak. Jadi, kalau tidak punya anak dianggap aib, berarti Nabi Yahya itu tidak sempurna dong. Nabi Yahya itu punya cacat. Tidak. Allah itu nanti ada yang masuk surga gara-gara merawat anaknya, dia masuk surga gara-gara punya anak. Nanti ada yang masuk surga gara-gara tidak punya anak. Kok masuk surga? Dia sabar. Semua orang dikasih keturunan, dia tidak punya anak, dia sabar. Lalu apa firman Allah? "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Orang-orang yang sabar ketika diuji oleh Allah, salah satunya diuji dengan tidak punya keturunan, dia sabar. Maka nanti di hari kiamat, dia akan diberikan pahala oleh Allah yang tidak satu orang pun mampu menghitung pahalanya saking banyaknya. Yang punya anak, dia nanti akan selamat gara-gara pahala dari anak. Yang tidak punya anak, dia dapat pahala dari sabar. Andi' ana' nèka bhâkal dhâddhi lan-jhâlân salamet maso' sowarghâ. Ta' andi' ana' jhughân dhâddhi lan-jhâlân salamet maso' sowarghâ. Dhâddhi, padâ salamet kabbhi, jhâ' kobâtèr. Sè pentèng ghulâ bân ajunan imsyi fi thariqillah. Pateppa' ka jhâlânna Allah, insyaallah bhâkal salamet. Amin. Amin. Pon, ini yang pertama. Wassalamu alayya yauma wulidtu. Mudah-mudahan keselamatan atas kita ketika kita dilahirkan. Tadi kita sudah memohonkan kepada Allah. Yang baru dilahirkan, Ananda Rabi'ah Nazwa Bilqis, sudah kita doakan bersama-sama. Insyaallah, dhâddhi na' poto solihah. Amin. Ini selamat yang pertama, dilahirkan ke dunia. Yang kedua, wa yauma amutu. Bân samoghâ'â salamet attas kaulâ, arè kaulâ èpasèdhâ. Mandhâr salametta ketika kaulâ bân ajunan budiyân èpabâli dâ' Ghustè. NU nèka pastè salamet kabbhi para rabu, sadhâjâ ajunan yang An-Nahdiyah, Nahdlatul Ulama, sè aswaja ajunan, insyaallah bhâkal salamet kabbhi. Amin. Mè' ta' salamet, Ka'? Jhâ' rèng NU nèka mon matè pèttong arè pèttong malem sè ètahlili. Bhender? Pèttong arè pèttong malem ètahlili, 40 arè ètahlili, 100 arè ètahlili, sataon ètahlili, 2 taon ètahlili, bâdâ 1000 arèna, haul bân taon ta' bu-ambu. Sampèyan mon dhâddhi warga NU nèka para rabu, jhâ' kobâtèr mon matè budiyân, sampèyan bânnè karo cellep, gumigil. Udah, ya. Arapa? Hah? Bhender, bhender. Apa ghâjâ ta' bu-ambu? NU nèka napa-napa polè orèng rajâ. Matè ta' ètahlilina. Na'-kana' kènè' omor 2 taon matè ètahlili. Bhender? Bhender? Loh, di sini kalau ada anak kecil mati, bâdâ tahlilan kan, ghi? Sampè' pèttong arè pèttong malem kan, ghi? Tatangghâna atanya, "Mè' ètahlili pèttong arè pèttong malem, Ka'? Jhâ' anang kakè ta' andi' dhusa, Ka'." Nyambit dina congkèng lepo'. Tang ana' ta' kèra mènta sangkolan tana, budiyân. Empat oto ka satèya bi' koy. Ètahlili padahal sè matè ta' andi' dhusa. Kan omor 2 taon, tadâ' dhusana mon 2 taon, kan? Sè atahlil, omor 50, 40, 60, dhusana ghu'-jângghu'. Sè matè, omor 2 taon ta' andi' dhusa. Sè atahlil, ebbâ' dhusana. Buh, ètanèyan pas sè atahlil mènta'aghi sapora cè' khoso. Astaghfirullah li ahlil kubur. Astaghfirullah li ahlil kubur. Ya Allah, sapora'aghi sè è kobhurân. Sè matè ta' andi' dhusa. Malaèkat nyambit, "Tabâlik, oi, tabâlik." Nèka kan nyamana orèng bânnya' dhusana nyo'onnaghi sapora orèng ta' andi' dhusa. Tapè nèka ta' tabâlik. Saya pernah menemukan pendapat yang dikemukakan oleh Al-Imam Ibnu Hajar. Imam Ibnu Hajar pernah menyatakan, "Wad-du'a'u bil maghfirati la yastalzimu wujuda dzanbin, bal qad yakunu li ziyadati darajatil qurbi, kama yusyiru ilaihi istighfaruhu sallallahu alaihi wasallam fil yaumi wal laila mi'ata marrah." Ini kata Imam Ibnu Hajar. Mendoakan orang yang tidak punya dosa, itu akan menjadikan dia diangkat derajatnya oleh Allah. Yangka', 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 sehingga sowarghâna sajân tèngghi, sowarghâna sajân tèngghi. Na'-kana' kènè' nèka kan langsung maso' sowarghâ, kan, ghi? Langsung maso' sowarghâ na'-kana' kènè' nèka. Kedua orèng nèka kemudian makè ta' ibadah langsung sowarghâ. Sèttong, na'-kana' kènè'. Nomer dua, orèng ghilâ. Lah, orèng ghilâ maso' sowarghâ? Èngghi. Lah, kan ta' abhâjâng? Makè ta' abhâjâng. Bâ kan ta' apasa? Makè ta' apasa pagghun sowarghâ. Dhâddhi, mon sampèyan abhâjângnga sengka, apasa'a sengka, kèng terro maso'a sowarghâ, noro' kalompo' èngghi buru rèya. Bâh, saratta coma sèttong. Sampèyan jhelling mon tempona tadâ' orèng sakalè. Dâ' iyâ. Sampèyan latihan 2 arè bhâi dhâddhi, 2 arè bhâi. Nè, tempona sè la tadâ' orèng. Dâ' iyâ. Jhelling mon, dâ' iyâ. Mangko' ghilâ kadhibi', nè. Coba hahaha kakè. Mudah-mudahan kita diselamatkan, kita menghadap Allah. Amin. Semua yang hadir mudah-mudahan mata alal iman, mati dengan membawa la ilaha illallah. Amin. Yang terakhir, kapan kita butuh selamat? Nanti diingat. Keselamatan. Kita butuh selamat di tiga tempat. Satu, ketika dilahirkan. Dua, ketika diwafatkan. Dan yang ketiga, ketika kita dibangkitkan kembali, kita butuh selamat. Betul? "Wa yauma ub'atsu hayya." Dan yang ketiga, kita butuh selamat ketika kita nanti dibangkitkan kembali. Ketika kita dibangkitkan, maka kita butuh keselamatan. Kenapa? Oke. Tembus ibadah. Oh, siap. Oke. Iyâ, mayu. Kaulâ pacang sè è bâbâ. Mon sè è bâbâ semangat, kaulâ ta' kèra toron. Mon ta' parcajâ sampèyan. Bâh, tanya'aghi ka binè kaulâ nè. Bâh, maksodda pangajiân kan noro' tok nè. Oh. Lah pangajiân. Mon ghi' semangat sè è bâbâ kaulâ. Sè cermet molaè attas karè mathetteng dâ' è bâbâ malèca' ro cè' cermet kok. Dhâddhi, bâh. Apa dâ' iyâ kakè, Bu? Yang nomor tiga, kapan butuh selamat? Sè nomor tello' butuh selamat ketika èpajâgâ polè. Bagaimana caranya? Waktu kita dilahirkan, yang mendoakan selamat orang tua kita. Waktu kita diwafatkan, yang mendoakan selamat anak kita. Tapi ketika nanti kita sudah masuk ke tempat yang bernama mahsyar, maka anak dan orang tua belum tentu bisa menjadikan kita selamat, belum tentu mampu menolong kita menjadi orang yang selamat. Sebagaimana firman Allah, "Yauma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banih, likulli imri'in minhum yauma idzin sya'nun yughnih." Pada hari itu, seorang istri lari dari suaminya, seorang suami lari dari istrinya, seorang ayah lari dari anaknya, seorang anak lari dari ayahnya. Mangkèn nèka lakè binè mon tempona pa' cintana, "Oh my dear, I love you. You love me. You and me love-lovean." Apa kan, ghi kan? "Kau adalah separuh napasku." Kapan sè lakè' ka pasar, sè binè' tapegghâ. Nyabâna èlang saparo. Kèng kapan è mahsyar, sè saparu napas nèka èlang, Ka'. Èlang, ta' osa mahsyar. Sè lakè' matè, sè binè' ta' kèra noro'. Lo' kèra, èngghi napa èngghi? Lo' kèra noro' mangkèn ngoca' cinta sehidup semati. Sè lakè' matè, sè binè' palèng ngebbhul. Ya Allah! Abâri' ghi' ngakan rojak. Ya palèng ngebbhul la karo dâ' iyâ. Èngghi napa èngghi? Èngghi ta' bisa. Ta' bisa. Palèng karo, palèng ngebbhul, palèng ngebbhul ngupload status. Dengan hati sedih serta tubuh letih, semua derita ku bawa berlari. Tanpa ku mengerti apa salah diri, mengapa musibah selalu menghampiri. Ajâ matè ollè 3 arè, matè ollè 100 arè, ngupload status, kipas-kipas mencari angin. Duduk di kursi lampunya terang. Cepat-cepat, siapa yang kepingin? Mumpung aku janda pirang, ya, kok. Ta' bisa, Ka', ta' bisa. Ta' bisa. Dhâddhi, lo' bisa mon la ka akhèrat. Ghân matè bhâlâ ta' noro'. Bhender. Siapa nanti yang akan menjadikan keselamatan? Siapa yang akan menolong? Kita tadi sudah membaca sholawat ala asyrafil anam. Betul? Ghellâ' ajunan ampon maca sholawat kalabân manjheng. Anapa mè' manjheng? Ada satu kitab, nama kitabnya Fawaidul Mukhtaroh. Dalam kitab Fawaidul Mukhtaroh disebutkan, ketika ada pembacaan sholawat ala asyrafil anam, Nabi Muhammad hadir. Makanya kita hadir dan berdiri membaca sholawat itu ta'ziman wa takriman li hudurin Nabi sallallahu alaihi wasallam, untuk memuliakan hadirnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangkana ghulâ messen è man-ka'emman. Sènga' mon tempona sholawat manjheng ta' langkong jhâ' aghâjâ'. Pola sampèyan ta' ngartè, la meddhem dâi. Mè' ngèddhem aghi jheng-manjheng. Sènga' mon tempona sholawat manjheng ta' langkong jhâ' someddi mercon. Nèka su'ul adab, ca'èpon rèng Madhurâ bhâsa kasarra korang ajhâr nèka. Nabi Muhammad èparabu, pan-rabu, pas ècomèt mercon, para rabu. فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه. Wah. Aleddhu' salonna, yâ. Bi' nyamana mercon, Mas. Dar. Mercon bendhu mon dâ' iyâ, yâ. Jhâ' somèddi mercon mon tempona manjheng. Dua, mon tempona shalawat manjheng ta' langkong nasè' jhâ' pakalowar. Tor kadhâng acara sè langghârân, acara molotan. Nasè' sè la èpakalowar tempona shalawat manjheng, pas èsèlèr ka sè maca shalawat. Adâ' makè maca shalawat ghi' sempat mèlè jhuko' sè jâ'-rajâ'ân. Ya Nabi, salam alaika. Kènè' èpajhâlân. Ya Rasul, salam alaika. Èpajhâlân sè kènè', teppa' ka sè rajâ. Ya Habib, èsabâ' idhâng dhibi'. Bâdâ sè dâ' iyâ? Entar kabbhi orèng arè. Dhâddhi mandhâr ghulâ bân ajunan padâ'â salamet, padâ'â bhâjjhrâ, padâ'â tekka hajhât. Amin. Allahumma. Insyaallah salamet kabbhi. Amin. Insyaallah bhâjjhrâ kabbhi. Amin. Jadi kita butuh selamat di tiga tempat. Yauma wulidtu, wa yauma amutu, wa yauma ub'atsu hayya. Dan inilah yang dijadikan salah satu dalil oleh ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, bâdâ salameddhân lahiran, bâdâ salameddhânna orèng matè. Bahkan kaulâ bân ajunan pagghun maca shalawat manjheng yang ini tidak dilakukan oleh orang-orang di luar Ahlus Sunnah wal Jamaah. Kalabân tojjhuwân kaulâ bân ajunan mandhâr padâ'â salamet kabbhi. Mangkanya, jangan mengira yang dilakukan oleh ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah tanpa dalil dan dasar. Semuanya kembali kepada apa yang dinyatakan oleh Allah, bân ponapa sè ampon èdhâbuwâghi bi' Nabi Muhammad, bân ponapa sè ampon èkalakoè bi' sahabat-sahabat Ghustè Kanjeng Nabi. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Dhâr padâ'â salamet. Kènga'è, Bu', ghi, kènga'è, ghi. Sè tello' kènga'è. Dhâddhi sampèyan dhâggi' mon molè tanya'aghi bi' lakèna, "Apa, Lè'?" "Tello'." "Apa'an, Lè'?" "La, jhâ' kaloppaè kabbhi bi' koka. Sè pentèng kor la apal tello'." "Apa'an, Lè'?" "Ghundhung tello'." Hadirin, sebelum saya turun, saya di Madura itu ada program membangun masjid tempat-tempat yang belum ada masjidnya. Karena di pedalaman, di Madura banyak yang belum ada masjidnya, 3 kilo gak ada masjidnya. Jadi ghulâ berencana abangun masjid. Oh, bângnga, bânnè dhi' ghulâ. Dâri sèra? Dimpiyan marèna kardus sè pajhâlâna dâ' iyâ. Dan ghulâ coma abhânto majhâlâna nèka abângona masjid. Masjid nèka adâ', dhâddhi tempat-tempat sè adâ' masjid atau bâdâ masjid ta' ghellem marè, kita bantu. Dhâddhi ghulâ pangajiân mon ka' kamanèka majhâlân kardus. Saya hanya minta 2.000 saja. 2.000. Pala 5.000 sosok 3.000 marèn. Majhâlâna kardus. Kèra-kèra sampèyan siap abhânto untuk pembangunan masjid nèka, èngghi? Nèka bânnè masjid dân ghulâ, bânnè è roma dân ghulâ, bânnè è dhisa dân ghulâ. Dhâddhi è dhisa laèn sè tadâ' masjid kita bangun. Dhâddhi sampèyan sè kasokan aparèng, èyatorè. Ta' kasokan, nyo'on du'ana saos ta' ponapa, èngghi? Dhâddhi siap-siap torè bu-kembuk etta sakala, èkettenna errep 2.000-na panganyol. Tako' dhâggi' kalowar, kalèro pan èpasang. Ghulâ sambi maca'a sholawat, sampèyan dhâggi' sholawat areng-sareng, pakajâ, pakhoso', kèng makè khoso' jhâ' meddhem tako' kardus sè lèbât ta' èkatèla'. Pas matong-tong maca sholawat, dè. Sè è budi sè è kassa mènta'a tolong, meskipun bânnè kardus, bu-kembuk, meskipun bânnè bansèr sè ra saos boleh membantu majhâlân kardus. Makè bânnè kardus, plastik ta' ponapa. Ma' lè lekkas marè mènta'a tolong sè è budi, boleh membantu menjalankan kresek otabâ napa'a saos. Sè pentèng kor jhâ' sampèra. Iyâ, tako' pas bâdâ iyâ. Dhâddhi, surban ta' ponapa, plastik ta' ponapa, ngghi. Sallallahu ala Muhammad. 2.000 ta' napa, 1.000 ta' napa. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Mu-, Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala, sallallahu. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nurin. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nurin. Anta iksirul ghalib, anta misbahus suduri. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini. Ya habibi, ya Muhammad, ya arusal khafiqaini. Ya Muayyad, ya Mumajjad, ya Imamal Qiblataini. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ngèrèng, ngèrèng. Ya habibi, tompang, tompang. Ya Muhammad. Kaangghuy tabungan BTA nèka. Kaangghuy tabungan BTA, Bang, tabungan akhèrat nèka. Sè padhâ nyambungaghi kaangghuy pembangunan masjid. Ampon ngatorraghi sareng Yah Khalil Yasin ka'dinto. Ngèrèng, ngèrèng. Ya Muayyad, ya Mumajjad, ya Imamal Qiblataini. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Syamsun anta badrun, Ngèrèng, sè bun bârâ' ka'dissa'. Sampèyaghi. Sampèyaghi. Khususnya nyo'on tolong dâ' ka bagian anggota Banser. Anggota Banser sè ka bârâ', ka tèmor jhughân. Sè padhâ nyambungaghi kaangghuy tabungan BTA ka'dinto. Bang, tabungan akhèrat. Manabi è dhunnya mandiri. WNI, manabi nèka namong sèttong asmana Bank BTA, bank tabungan akhèrat ka'dinto. Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Mator sakalangkong sadhâjâ sè ampon abhânto majhâlân kardus. Jhughân mator sakalangkong ajunan sè ampon aparèng bân nyombhâng, samoghâ sareng Allah èbhântè kalabân ghântè dhunnya akhèrat. Ta' langkong bâgiyân Banser sè neggu' kardus, jhâ' maèlang, tako' molè. Kata kok pas ka tèmor, ka tèmor, molè ka bengkona. Samoghâ'â padâ dhâddhi lan-jhâlân salamet para rabu. Makè dhân ghulâ padâ kèng terro dhâddhi lan-jhâlân salamet. Padâ ta', bânnè dhân ghulâ, bânnè masjid compo' nèka, compo' dhân ghulâ semma' bân masjid bânnè dhisa dhân ghulâ. Dhâddhi tempat sè tadâ' masjiddhâ, 3 kilo, bâdâ sè adhârâ' sakilo satengnga, Jum'adhân para rabu orèng nong-ghunong. Dhâddhi, dhâri obâng 2.000 nèka, insyaallah ta' èghârâssa 2.000 nèka, tapè papolong bân tempat sè laèn dhâddhi juta'an bisa abângon masjid. Samoghâ dhâddhi amal jariyana ajunan. Ajunan sè ampon masang ka niyat, ka'dinto ghâbây sadhâkana rèng seppona ajunan sè ampon sèdhâ, sehingga saampon dhâggi' manjheng dhâddhi masjid, sadhâkona nèka mo'abbad, langgeng aghili ta' bu-ambu dâ' ka bângseppona kaulâ ajunan sè ampon sèdhâ. Amin, Allahumma amin. Demikian yang bisa kami sampaikan, nyo'on sapora, bhâghellâ' sambi aghâjâ' para kiyaè, para habaib, ta' langkong nyo'on sapora. Lè', polana ghi' atokar ongghâ, mayu. Ta' langkong sapora'aghi, bhuki. Ka', sapora'aghi, samoghâ'â tapangghi polè neng kasempatan sè laèn, dâlem kabâdâ'ân sehat bân kèngèng ridhoèpon Allah. Manabi bâdâ bhendher dhâri sè èpadâpa', maka hal yang benar itu adalah fadl dari Allah. Manabi bâdâ sala dhâri sè èsampayaghi, kasala'an nèka ombâr dhâri kabudhuwân bân kaènthèngan pribadi, nyo'on sapora bân nyo'on palerressaghi. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Buah durian, buah kedondong. Cukup sekian dong. Akhiran, tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.